yo nin fasulu ɗo ako fasulu nane bijang sanin aya tandila ko bota fasulu ɗo min to woɓanta janne fatan fanso bijanne nane bijanne min yani ñin ɗon temo boñoto ñin ɗon ko birin bota saliji mutole la ka farloli fo ka sunnoli fo ke ala fisamantiya kuwoli fo walla kurariŋo bandiŋo aniŋ kiitiyo doolu a kono wo bandiŋo a ko nawaqidul wudu sañiŋ bota salijo min kono fo kabante a tiñalaalu salijo tiñalaalu aɓe wolle satala jaŋ salijo tiñalaalu a hadasin a kosomal lemu doolu bi jeyi a tiñala doolu bi jeyi i kosomaa lemu kosoma wa asbabun anin i doolu bi jeyde i manke kosoti bari ka saabu kosola salji tiñalaalu kosol lemu anin koso saabo ni ko koso saabo misal to ko sino manke kosoti go bari sino ka saabu koso e finti mola otuma sino mu saabo leti koso la finto moye woni saabu kotomol min adini fola salji o kol minu ka tiña a doolu bi je wolumu koso maleti komin jala mutolu kene totalu amina min foda foñola bo moye wolumu koso malleti bari doolu bi je ka salji tiña e manke kosoti bari ka saabu kosola le wala na ko nawaqidul wudu'i salji tiña lalu de ahdasun kosol lemu wa asbabun anin kosolu saabol fal ahdasu kosolu minu ka salijo tiña koso malu min ka salijo tiña albawlu jala mutolemu sumuna wal ga'itu anin kenotota ɗon safo bo o ka salijo tiñale warihu anin foñola finto moye o fana mu salji tiñalalete wolmu koso malete wal majiyu anin majiyu aka finti kewaye ka fa e majiyu wal wadi fanam ka finti kewaye e ka fa e wadi wol fanam be ka saljiyo tiñale anin maniyu wol bu saljiyo tiñale hallete min ka fintinin hadamadiŋo jakarola ñaatola anin komola min ka fintinin komola saljiyo tiñale hallem min ka fintinin ñaatola saljiyo tiñale hallem wol be mo kosollete min ka fintinin ñaatola kosollem min ka fintinin komala kosollem sani wal asbabu saabolu minnu ka saljiyo tiña itol saabolu faŋo manke kosotide bari i ka saabu kosola bo moyele o kilin annawmu sino ka saljiyo tiñale hanna manke kosoti bara ka saabu kosola finto moyele sino sifa jumale ka mola saljiyo tiña asakilu sino min kuliyata abuta jinkoyato aketa sinoti a kuliyata aka saljiyo tiñale wal igma'u anin keto nin moye saljiyo mu dafo kaban saljiyo bala o saljiyo bala konole mu a nata ketu birin a ketuta ñamin doron saljiyo ñin hannin keto bota ñaato ata fola ko saljiyo ɓennale nun ko o saljiyo ate continue la wala wo tiñatale birin a ketuta kaadu hakkilo nin mona hakkilo bota ñobolu doron saljiyo tiñata o fana mu saboleti ko sola bo moye wa sukru anin siro nin hadamadiŋo sirata hanna tara ko a sirata nin fendaariŋole la hanna tara a ye keŋole ɗomo a sirata walla hanna tara a ye fenele ɗomo a sirata o ñawoña fendaariŋole moti de walla a ye fenne miŋo data bari a naata siro soto wala o ñawoña de fendaariŋo a ye wole min bari siro min ketala way saljiyo tiñale to min na hakkilo bota ñoɓulle min mo sirata ɗon e ketuta ni hakkilo kabo ñoɓulle walla sinota enila hakkilo kabo fatale wal jununu ani ñama ni ñama e mosoto ñama ba sotola wato min na saljele bala a ñama ya ma doron wolloto anata kende ya nata bo bala eta fola ko saljo min bala janna ñakama a o saljo ate continue wala pour ka salji ka ke salo ke walla ka alabato ke ni bo saljola woti ñatale ala hakkilo la bo bala wole o saljo tiña wal qiblatu anin sumburo hadamadiŋol kaño sumbu walla moye muso sumbu ni ye muso sumbu saljiyo beela num o saljiyo wolota ati ñatale wa lamsul mar'ati anin ka muso bala jato ma fo bala jata manin buldum bulñoya bala jata malin ban fo hani ibala ibulole ya bala jato dula do ma fa keta woliti ban saljiyo ñinti ñatale
bari bala jata ma ala saljiyo tinya asarato in qasada lajjata na tarako atenyi marla mi ye muso bala jato ma mi ya bulodi musola ay kerkerroke aya wuli ay nyine ngania aya wuli min kamma wala mo kasum sondo mi sewo soto je adu anata wo soto je kili aya wuli sonno mi sewo le sotola pour nga sewo abala jato mala wala abuldum buli nyoyala ka kalamta ko mambulodi ke wala ngambulodi musole la ke bo nyoto sonno mo la sewo kamma saljo tiyata wala ala bala jata ma ya wuli wole kamma saljo ya yewo soto je saljo tiyata fulandamu ya wuli wole kamma puri sonno mo e sewo bari manna sewo soto je kaadu biriya bala jato ma nata ke fitinoti fulaban akko fon ni musada miyanna yama o nyahonya ye sewndum sewo soto abala jata mato saljo tiñata ya wuli wole kamma ya soto je saljo tiñata ya wuli bala sewole kamma imanna wo soto je saljo tiñata ima wuli a kamma de biriɓe bo e bala jato mala ima wuli feren pour que sonnomo sewo soto je bari biriya bala jato ma dron inata sonnomo sewo soto je ñin kusabo be abe saljo tiña muso bala jata mato ñin kusabol wole mo monti muso bala jata ma ñin fa buldum bul ñoya bala jata malen ban fa bala jata dulaɗol male mo ban ya wuli sonno mola sewo kamma ye kontani a bala jata ma ya wuli wole kamma ya soto je kili walla ya wuli wole kamma bari imanna wo soto je fola jam be saljo tiñare walla ima wuli wo kamma pour que sonnomo sewo soto je bari biri inata ma doron inata sonnomo sewo soto je ñin sabol be ya wuli wole kamma ye wole ganiya je yewo soto je walla ya wuli wole kamma ye wole ganiya soto je bari manna wo soto je walla ima wuli wo kamma feren bari inata wo soto je nani jango min man saljo tiña wolem ñinti ko ima wuli ama muso bala jata ma ka bulo diyala ima wuli feren pour sonno moye kontani sonno mola sewo sotoje ima wuli wo kamma ima wo sotoje fana ima wuli a kamma ima wo sotoje fana wole man saljo tiña ñin nani jaw wa masu zakari anin saljo tiña lalu fanan nin kewaya fansun jakaro ma a ñaato kewaya fango ñaato ma ala saljo tiñata ayama anin min tolela bi batinil kafi ala bultete konotola nin ke aya fango ñaato ma nin a bultete konotolola saljo tiñata nin saljo le bala o saljo tiñata aw bi batinil asabi walla kewo aya fango jato ñaato ma aya jakaro ma a ñaato ma nin bulkondiŋolu konotolola yalon bultete nin bulkondiŋolu ye bulkondiŋolu dantata min bultete to bulkondiŋolu konto mu wolete bultete commence tawol to kana fo bulkaŋol o konto mu bultete le kewoñin naya jakaro ma nin ala bultete kontola saljo tiñata nin saljo le bala naya ñaato ma nin ala bulkondiŋolu kontole la nin saljo bala saljo tiñata konotolo aɓe batini asabi nin anin bulkondiŋol fanan karatantaŋolu la nin kewoya ñaato ma nin bulkondiŋol karatantaŋola a ñaato dunta bulkondiŋol karatantaŋolu tema saljo tiñata ñin ku sabo bultete konotolola walla bulkondiŋol konotolola walla bulkondiŋol karatantaŋola saljo tiñata yo ñin ku a ko kote ke waman sakka salji mutala min momin sikata siko wole mu iman dankene ya soto ku kilinto i sikata fi hadasin kosola saljinta yala ntede saljiyo ngo mutale nunde bar sañin fo saljiyo ñin tiñatale ban fo saljiyo man tiña iman dankene ya ku kilin soto kaatu natara nun ko e hakkilo ya je ko saljiyo ñin a bennale oto sikati je saljiyo ɓeelale bari ni a tara ko iko hali saljiyo ñin a tiñatale oto a tiñatale bari ite ɓe ñin kufulole tema wole mu sikkoti iman dankeneya ko saljiyo tiñata iman dankeneya fanan ko saljiyo man tiña iɓe o kufulo tema sañi saljiyo tiñatale ɓeni iman dankeneya kusoto saljiyo tiñatale aka wole fo ko waman sakka momin sikata
fi hadasin saljin tayyato wajaba alayhi alwudu saljiyo le baka saljiyo wajibiyata kanne ako illa an yakuna fonin ayatara ate wo mari min akasika fo saljiyo bala fo saljiyo tala womu ala daji kole timu waswisana akeda wisi wasalaleti wisi wasala wala mu moti min ala tala ya da wala nyama hakkili tenkum buga tarala koto ala saljiyo mutan wati wo wati asinyin siko soto fo saljiyo benna fo salji tenna ala ya da wala nyama woto ya ala la juro muta fe wo nyama lemo tuminna ala tala ala daro wala moti amari bala wala na ko illa an yakuna fonin ate wo mari keta de adaji ko keta mu waswisan wisi wasalaleti wosan sonno me jakaso ka to ala le dron wati o wati ni wala mude fala sai ya le tusta kam ni ay saljiyo muta adum altala ya da wala nyama aka to sigala fu saljiyo benna fu saljiyo tenna ya la lanjuro muta fe na sikata ikay ko saljiyo bela tente e sali o kumo ban ako wajibu abe wajibi ala alayhi mokan abe wajibi ala muslimi kewo kan rasulu zakari ay zakaro ku anyato muslimi kewo a wajibi ata kan aya nyato ku kullihi amume nyato mume abe wole kula mune be wasabula minal maji la finto kamma maji ateka finti moma kabo kewole bala ni jala muto ke fo jala muto bandula aka yarnan aka fintina ni a fintitanan ite min maji fintite ebe jakaro ni inyato ni iba kulale amume wala yaghsilu al-unsayni bari muyali fulo kili fulo ate wol kula ko muyali fulo ate wol kula jakaro damma ade wol mumi kula maji la finto kam sani mune mu majiti ako majiyu min kabo sumna la wato mano omu o manke omu majile majiyu bijele wadiyu bije wadiyu wole ka finti kewoye naye jala mutoke jala muto labandula abandula wato aka yuranan ay fintinan jiyole mo min atikitale aka bulanyo aka yuranyo bala wala mu wadiyuti min ka finti moye jala muto dandula to wala mu wadiyuti ni wo fintita moye ebe jakaro kulale maji fana aka wala fa ni wo fana fintita moye aba jakaro mu me kula sai akana maji le fasari mune mu majiti ako majiyu wal majiyu huwa majiyu de alma'u jiyele tomu majiyuti jiyo min alkhariju aka finti inda sahabati diya wato sondo mola sewo wato hakilo la sewo wato sogora sewo ndimo wala min de ko anin musoman kafude bari ate bitafakkuna yemira musolela wala tinna maji fintitai ayemira musolela bira yemira musola min ka fintai o tembo wala mo majiti ni wo fintita moye iko amari sa nyato mumeku aw nadari wala fa ay musole jube dumarinna fa sabu daninna ko maji bon fintita o mari asa jakaro mumeku aw ghairi wala watanol fani musole ka jalama o ka ja kon somo mo sewota min fintita wo mu majilete asa jato mumeku o fasul no fanan bantawol